We are Kak Iwaki Tours a Better Life, yeah! 这么多年的兄弟，有谁比我更了解你？太多太多不容易，磨平了岁月和脾气。时间转眼就过去，这身后不散的宴席，只因为我们还在，心留在原地。张开手需要多大的勇气，这片天你我一起撑起，更努力只为了我们想要的明天，好好的这份情，好好珍惜。我们不一样，每个人都有不同的境遇。我们在这里，在这里等你。我们不一样，虽然会经历不同的事情，我们都希望来生还能相遇。 Horas Ausian Sumatera Utara Mauliate Tuhita Sasudena Abdi di Jawa Barat Atun Nuhun Ulud dari Kalimantan Pulau Saking Jawa Tengah Matur Nuhun Ambo dari Sumatera Barat Terimokasi. Indonesia memiliki beragam suku dan budaya yang berbeda, tetapi kami bersatu di dalam Waki menuju kehidupan yang lebih baik. Karena Waki bukan janji tapi pasti. Because of my team, no one promised but sure.